Soğuk algınlığı durumlarında akciğerin içindeki alveol adı verilen hava keseciklerinde mukus tıkaçları birikmeye başlar. Bu tıkaçlar zamanla inatçı ve can sıkıcı öksürüklere dönüşebilir. Bu durum için size doğal ve etkili bir tarifim var. Cevizin içinden çıkan ince kelebek şeklindeki zar kısımlarını 5-10 dakika kadar kaynatın. Kaynattıktan sonra açık renkli bir bitki çayını andıran bir görüntü elde edeceksiniz. Ardından bir tatlı kaşığı balın üzerine bu kaynattığınız cevizin zar suyunu dökün. Afiyet ve şifa olsun.